Bonjour, j'espère que vous vous portez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble comment exprimer un but ou une intention. D'abord, le but, c'est un objectif ou bien un terme que l'on cherche à atteindre. On a deux types de buts, le but à atteindre ou bien le but à éviter. Alors le but هو الهدف. عندي جوج الأنواع ديال الأهداف، يا إما الهدف اللي كنسعى أنني نوصل ليه ولا هدف اللي كنتمنى نتجنبو. C'est la réponse à la question pour quel but. هي جواب على سؤال pour quel but. Bien, alors كيف ما قلنا جوج الأنواع ديال لي بوت. كاينين لي بوت اتاندر اللي كنسعاو اننا نوصلوا ليهم، لي بوت اللي بغينا نتجنبوهم. حنا غنبداو دابا هاد لي زيكزامبل اللي جايين كلهم فيهم لي بوت اتاندر، يعني اللي كنسعاو اننا نوصلوا ليهم tout simplement. Premier exemple, il est sorti si tôt le matin. يعني خرج باكرا في الصباح. Il veut éviter les embouteillages. بغا يتجنب الازدحام. Donc pour quel but il est sorti si tôt le matin؟ باش من هدف خرج باكرا في الصباح؟ باش يتجنب les embouteillages. Donc عندي جوج ديال لي فراز غادي نجمعهم في اون سول فراز باش نعبر على لو بوت ولا الهدف. غتولي عندي لا proposition subordonnée suivante. Il est sorti si tôt le matin pour éviter les embouteillages. Donc هنا العبارة ولا l'expression que nous avons utilisée باش نعبروا على le but هي pour. إلا لاحظتوا معايا في هذه الجملة عندي فاعل واحد un seul sujet اللي هو il في la proposition principale في الجملة الرئيسية، كيف ما في الجملة التابعة الجملة الرئيسية ولا la proposition subordonnée de but. دونك فاش كيكون عندي دائما سوجي واحد في الجملة كاملة كنستعملو من وراء ليكسبرسيون اللي كتعبر لي على الهدف كنستعملو لانفينيتيف. ونفكركم في الانفينيتيف هو فاش ما كنصرفش لو فيرب tout simplement. C'est un verbe non conjugué. Éviter ça se termine par er. On a la terminaison chez er. بمعنى هذا c'est un verbe à l'infinitif. Deuxième exemple. Il est sorti si tôt le matin afin d'éviter l'embouteillage. Donc, دائما la même phrase, un seul sujet, d'accord, اللي هو il, ولكن استعملنا une autre expression عبارة ثانية اللي نقدروا نستعملوا باش نعبروا على le but اللي هي afin de. Il est sorti si tôt le matin dans le but d'éviter l'embouteillage. L'expression utilisée ici, c'est dans le but de, ou bien dans le but des apostrophes. Il est sorti si tôt le matin dans l'intention d'éviter l'embouteillage. Donc, هنا استعملنا باش نعبروا على le but, استعملنا pour, afin de, dans le but de, dans l'intention de. Ou puisque قلنا عندنا un seul sujet dans toute la phrase, donc من وراء هاد les expressions استعملنا l'infinitif بمعنى هاد les verbes كاملين ils ne sont pas conjugués, ما مصرفينش. Bien. Deuxième exemple, les parents éduquent bien leurs enfants. الآباء كيربيو مزيان الأطفال ديالهم. Ils seront utiles pour la société. غيكونوا مفيدين للمجتمع. La société هي المجتمع. Donc غنجمعوا هاد les deux phrases في une seule phrase ولا une proposition subordonnée اللي كتعبر على الهدف ولا على le but. Les parents éduquent bien leurs enfants. Pour quel but? Pour qu'ils soient utiles pour la société. Alors لاحظوا معايا هنا استعملنا العبارة pour que, l'expression pour que. نجيو la phrase ديالنا. La première partie عندي le sujet هما les parents, d'accord? و في la deuxième partie le sujet هو il و il كتعود ليا على les enfants. بمعنى هنا إلا لاحظتوا عندنا جوج ديال les sujets مختلفين. بمعنى جوج ديال السوجي مختلفين داكشي علاش استعملنا لو سوبجونكتيف. الا لاحظتوا في ليكزامبل 1 كان عندنا في لا فراز كامله ان سو سوجي يعني فاعل واحد اللي دار لاكسيون، ولكن في هاد لا دوزيام فراز ولا هاد لو دوزيام اكزامبل عندنا جوج ديال لي سوجي اللي هما لي بارون اي il. هذاكشي علاش فاش كيكون عندنا دائما جوج ديال لي سوجي on utilise le
subjonctif après l'expression qui exprime le but, tout simplement. Deuxième exemple, les parents éduquent bien leurs enfants afin qu'ils soient utiles pour la société. Alors, c'est le même exemple. On a toujours sujet 1, sujet 2. Donc, on utilise le subjonctif. Les parents éduquent bien leurs enfants dans l'intention qu'ils soient utiles pour la société. Donc, l'expression utilisée pour exprimer le but, il y a dans l'intention que, et nous avons utilisé après cette expression, le subjonctif, parce qu'on a deux sujets dans la phrase. Les parents éduquent bien leurs enfants dans le but qu'ils soient utiles pour la société. L'expression utilisée, il y a dans le but que, bien sûr, puisqu'on a deux sujets, le subjonctif. Voilà, donc quand on a deux sujets dans la même phrase, on utilise après l'expression de but le subjonctif. Donc فاش كيكون عندي جوج الفاعل يعني عندي فاعل رقم واحد وفاعل رقم جوج في نفس الجملة هنا كنستعملو من وراء العبارة اللي كتعبر لي على الهدف لو subjonctif. Alors لاحظوا معايا هنايا بأن هاد العبارات اللي استعملنا فاش كان عندي جوج ديال لي سوجي وبغينا نستعملو السبجونكتيف كلهم تقريبا فيهم كو داكوغ. هنا يقدر هاد كو تعاونكم على انكم تفهموا بانه داكشي اللي من وراها غيكون لو سبجونكتيف. هادشي كنهضر عليه غير بالنسبه لهاد لي زيكسبرسيون اللي درنا باش نعبروا على الهدف. دابا حنا شفنا قلنا كاينين جوج انواع ديال الاهداف، شفنا الاهداف اللي كنسعاو اننا نوصلوا ليه. دابا غنشوفوا كيفاش نعبروا الهدف اللي بغينا نجنبوه. Exemple 3. La jeune fille suit un régime alimentaire. Donc, هاد الفتاة الشابة كتبع régime alimentaire. De peur de grossir. خوفا من أنها تبسمنا tout simplement. بمعنى أننا هنا استعملنا de peur de comme expression اللي كتعبر ليا على le but واللي كتعبر ليا على الهدف. ولكن هنا كما لاحظتوا هاد لو غروسير يعني هاد الفتاة هادي ما بغاش توصل لو نيفو ديال انها يعني تكون توصل للسمنة تو سامبلومون داكوغ. داكشي علاش هذا كيتسمى هدف اللي بغات تجنبو. وفاش كنبغيو نعبروا على هدف اللي بغينا نتجنبوه كنستعملوا عبارات بحال de peur de ولا la jeune fille suit un régime alimentaire de crainte de grossir. d'accord donc باش كنبغيو نتجنبوا واحد الهدف اللي بغينا نهضروا على هدف اللي بغينا نتجنبوه كنقدروا نستعملوا عبارات de peur de ولا de crainte de. وكما لاحظتوا في هاد لا فراز كامله عندي ان سول سوجي داكور بمعنى داك لي ريجي من ورا لو مود لي ريجي من ورا هاد العباره هو لانفينيتيف. عاوتاني هنا عندي ان سول سوجي دونك لو مود لي ريجي من ورا de crainte de هو l'infinitif. Un seul sujet, l'infinitif. Bien, deuxième exemple, on a enfermé le chien de peur qu'il ne morde quelqu'un. D'accord? Donc, هنا شنو خفنا؟ خفنا بأن هاد le chien أنه يعض tout simplement يعض شي واحد. هادي واحد الهدف اللي بغينا حنا نجنبوه. d'accord? داكشي علاش استعملنا العبارة de peur que. وهنا on a enfermé le chien de crainte que il morde quelqu'un. إلا لاحظتوا معايا هنا في هاد لي دو فراز السوجي الأول اللي عندي هو en يعني حنا داكوغ والسوجي الثاني يعني كي هو il كيعود لي على لو chien. عندي جوج ديال لي سوجي دونك غنستعمل لو مود لي غيجيني من وراء هاد العبارات غيكون هو لو سبجونكتيف. وكما قلت لكم tout à l'heure في هاد الدرس بالذات هاد العبارات اللي استعملنا بالذات اللي فيهم كو اغلبيتهم راه كيكون وراهم سبجونكتيف لان دائما لو سبجونكتيف اصلا لا كونجوغازون ديالو غتكون que je fasse par exemple que tu fasses qu'il fasse يعني هاد كو il est inclus في la conjugaison ديال le subjonctif. Voilà donc هادي la synthèse pour exprimer un but ou une intention on utilise إلا كانت عندي un sujet but à atteindre but اللي بغيت نوصل ليه و sujet واحد في la phrase كنستعمل pour ولا afin de ولا dans le but de ou bien dans l'intention de. donc كلهم كيعنيو ليا من أجل يعني pour. d'accord? Deuxième cas
un sujet but à éviter عندي un sujet في la phrase وعندي هدف اللي بغيت نتجنبه نقدر نستعمل de peur de ولا de crainte de هادو كاملين اللي فيهم un seul sujet كنستعملو من وراء العبارات le mode indicatif. دابا في الحاله اللي كيكون عندي دو سوجي في لا فراز وتيكون عندي واحد الهدف اللي بغيت نوصل ليه كنقدر نستعمل pour que afin que تقريبا نفس العبارات غير مزيوده فيهم هاد que afin de ولات afin que dans le but de ولات dans le but que dans l'intention de ولات dans l'intention que يعني راه حفتو غير هادو غتعقلوا على الثاني tout simplement. D'accord. Donc هنا الا كان عندي دو سوجي وهدف اللي كنسعى انني نوصل ليه d'accord كنستعمل لو مود سبجونكتيف والا كان عندي دو سوجي وهدف اللي بغيت نتجنبو نستعمل de peur que de crainte de donc là il manque un e je le rajoute tout de suite voilà donc comme vous avez vu les expressions elles sont très faciles surtout que يعني اللي كيتبدل غالبا هو هاد le que d'accord donc voilà, donc c'est tout pour aujourd'hui. Il a كان عندي un sujet, un but à atteindre, هدف اللي بغيت نوصل ليه ولا هدف اللي بغيت نتجنبو كنستعمل l'indicatif. إلا كانوا عندي deux sujets, هدف اللي بغيت نوصل ليه ولا هدف اللي بغيت نتجنبو كنستعمل le subjonctif. Voilà donc pour notre cours aujourd'hui. Merci de votre attention et on se retrouve sur WhatsApp ou bien en commentaire pour que je puisse répondre à vos questions. Bonne journée, au revoir.